Watukufu wandzani ikao ngamdungao ye matangazo yahe le daula la Tropic FM. Tosa na salamu ndo zahanyu, ze rehma za Mwenyezi Mungu nazimwendeleeni. Leo tarehi 18, swabili raswali ye Idi, rimlahiki, rimtsaha candidat mwananyasi fundi watru Maître Mahamoud, ikao haekeza ledjera linu lahe ntsi inu 2019, harumwa ze voti za rewa. Baadhwi ya Wakomori wendji ngwaonesao uka haka swafil awal, rimlahiki usiku wa leo inu, yili yadje yarongowe harumwa le daho la Tropic FM, na humbeshe ya marahaba ukaya haka mpesi homtsaha, yadje yamwe harumwa mada mbili, ikao hondra ndraru ngaridjo zidhukuru pvanu usiku wa leo inu. Nasi ngarishukuriyao, na huonesa ka wananyasi wahe site nkuu ya Habari za Komori, Habari za Komori, mrenge matangazo yanu, ngasina mada ndraru ridjo itekeleza pvanu. Mada ya handani usiku wa leo inu, bwana waziri Mohamed Hussein Ahli Djamalileil harongowa harumwa e shabakati internet ya haonesa baadhwi ya makalima ho mfungulwa uka eka itsoka Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hafidhahullahu, rais sabik, ika hafungulwa, ngapvadjoka instabilisation ya harumwa entsi, haukaya ngapvo wanadamu ika ngwadjo utawaze ndziya, hautsaha wafanye maandamano, hautsaha wadjibiwe, hata ngwadjo déborder yapvo entsi ngedjo hundrana na hasara. Makalima lo ngaridjo ulitrendeza rilitarajamu mtukufu Amando ikao yide mwalimu wahe raisi woyi. Na ya kadwa pvili ngaridjo ndjia, ngwaonda hupviye Front Commun rangu le 14 janvier 2024, pvaro wa vote hata idje hundre hapvaha, emahala wapva uso, Wakomori, ngwandzo wadjuwe emahala ikao ndo waliyo, waroha, wadjitowa, washindwa, djeni nkohamba hau, kadwa pvili nga ya raru ngaridjo honesa ukaya e waziri, bwana waziri Belou wahe difai handjia ho mdjini Shomoni, ngaridjo tarajamu. Na humwambiani ka kozidjo hudja zidjo ka sirini, kozidjo tsatsa ya studio ka dhwahir, ze micro za Tropic FM ngazi pepeyao unu Moroni. Asi hazi ya uhusi, shiwari ya uhadile, lazimu rimikeni ze haki za kibinadamu. Maître, rasalamu Wakomori wahuishiye, ngeri ndjia harumwa mpango wahatru. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wangalizi watukufu wahe Tropic FM, na neze mbawa za matangazo ikao wafungatsana nao. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mruhusu raha wedjo ndjia harumwa mpango. Ukaya Mwenyezi Mungu arihana muha hata ariswali Eid al-Adha. Rirenge ye fursa inu, ribushuriye Wakomori haini pvahanu ikao ndo waliyo, maidi ndjema ya kheri na baraka. Mwenyezi Mungu adjaaliye rikena muo tsena hata mwahani. Inshallah. Ridje riswali idi djo hudja, ridjo hamba Mwenyezi Mungu idunge ze kanuni za sharia na dini, sha itsike idi ya mlebezo, ya mvuro, sha ike idi ikao ngedjo ustehi. Ye namna ikao ndo dini yasisiziwa Muhammad alayhi salam yahamba, ya hukaya ika wandru waenshi, wandru walio harumwa e hedji waenshi harumwa e Arafa, wandru watso harumwa e hedji, wo uswali ye ntsiku ya pvili ikao ndo ikao mwezi 10. Mafundi wendji wareonesa ukaya kaitsu lawana na ila ndrwa dingo hamba nde mahala, sha nge lawanao no mkowa wahe mehadji harumwa le banda la Arafa. Kapvatsi matla, ya udjwamba ka pvanu ngasi harumwa matla kadha, hauka yaumu Arafa yo ndzima harumwa e dunia, ya wentsu apvili mwe yaumu Arafa, wandru uswali. Na iyo, harumwa entsi inu, pvaka pvarengwa décret ni Rais Sambi ya 2009, ikao eka ndebeshelea kaltsibi, ye décret iyo kedja lalusiwa, tsi mwengoni mwa ze décret zalalusiwa, yakauonesa ukaya, ye usiku wa pvili wahe yaumu Arafa, harumwa e masiwa Komori, e maislamu wa Komori, ngwadjo ndo swali Idi. Sha ngodjuo ngasi harumwa eze igozi sha nvu, apvo nge haini ndrongoo ikao ngizo yapvo, kazitsushinda zahenda, hauka ze nvu ngizo zindji, raha no ustaarabu waheze sharia. Marahaba mendji. Watukufu, ngarendeleao no mpango wahatru. Kwezi mtukufu, usiku wa leo inu, takriban ngasina zilira pvanu, ye mhuu wahe mahakama mzamani akaurongowa harumwa ze ze mimbar zahe shabakati internet hauziswa suala la Sambi, hapvenua hauradji ukaya raisi Sambi kado fungulwa, ngapvadjoka udziro, ikao owamwandzao wadjo udzuba mabareni, mkini pvalile ndrongoo ikao ngedjo umenya usalama, udjo zitafsiri namnadje? Marhaba. Tsi mastaajabu, hauka hambe mndru yarongowa yo paro Mohamed Hussein. Ngandzo welewe uka Mohamed Hussein woye ntsihu yake waziri wahe mahakama, na woyi mndru yambwa hasomo sharia, wo nde mndru yahadja nele kalima lahe détention illimitée. Yaani, wakati ikao haka waziri wahe mahakama, haonesiwa uka pvanu ngapvo mndru yafungwa, ikao ze sharia ziviolewa. Hauka ye code de procédure pénale yonesa uka haini mndru yafungwa ni hakimu wa matafiti, woyi wambwa juge d'instruction, ye hakimu ola ngena mezi mine, eke mezi mine pviri, ye udjuwa hendjeze o muda waho mfungo, madama ula mfungo wa muda, ye udjuwa hawendjeza mezi mine tsena. Sha madama yeye mndru wahe kwezi kwezi, yaani ye sharia yambwa hasomo masikini shimbiri. Ndo ye waziri. Ndo ye waziri Mohamed Hussein, mndru wahe kwezi kwezi. Muhimu yarongowe, ili yadjuwe, yaone uka nge pvala, ili yadjuwe yahundre faida yahe marongozi yahahe. Kutsurudi. Ntsurudi, parce que nge mndru yakao, wo haka procureur. Naam. Haka juge d'instruction, haka juge de siège, hende conseiller à la cour d'appel, Mohamed Hussein, ze fonctions zo, zo nne hazi assume, nge haka henda waziri wahe mahakama. Enge sharia ashisoma Mohamed Hussein haka ushistehi, ashidjuwe ashistehi. Kadjadjuwa amba ngapvo ndo shamba o détention illimitée, pvoko ngamumete au défi, kadjadjo buwa article ndzima yahe code de procédure pénale, hata yambe hoka article kadha yahe code nde yaruhusu pvake détention illimitée, kadjadjo ihundra Mohamed Hussein. Na hayamba, apvo ntsu retire. Donc, eka leo haonesa ukaya, eka raisi Sambi habuliwa, ngapvadjoka balbala harumwa yentsi. Ça n'engage que lui. Sha ngandzo djukaya. Ambe se upvahani ya ladhimu yende, iladhimu yatsahe Colonel Azali, yarudi yamredjeze procureur de la République, hau yambehe procureur général, yende yakentsi iho, yadowanisa uka Sambi nake prison. Ayi. Mais oui, parce que katsina fonction, haunambie fonction yahusu mahakama yaloniyo. Kaunike fonction yahusu mahakama yaloniyo, yapvo ambe se ngena haki yarongowe. Sha katsina. Sha haka waziri. Mfikiri hama ambe se hodaza pvo edju, idjoke ika ndjema raha no urongowa, puisque yapvo iyo ishiliye mipaka yahe uraya wahahe leo. Ngolani, ngolani le kalima. Allahu Samad. Amlaani, tsena ngamlaani kabisa, ya uka Mohamed Hussein. Ike leo ngwambo ka apvanu Sambi yatsibuliwa, ba eka habuliwa, ngapvadjoka balbala harumwa ntsi. Nende yatsahe poste ya procureur, yahime iho yadoamba fulani na fulani nafungwa, fulani na fulani wabuliwa. Kadjamba atsibuliwa. Ashe, izo ndizo wanambia wewe, wewe wanambia. Amba idjo mkiniha. Ika habuliwa. Yapvo hamba atsibuliwa. Ewa. Eka hamba idjo mkinishihe eka habuliwa. Yapvo kadjaka uzamba ukaya, colonel mbuliye. Naam. Haka hamba uka colonel mfunge. Ewa. Mais bien sûr. Kapvatsi harara. Sha, madama le kalima lilo hana Mohamed Hussein, tsiwambio ka mimi kalitsunishangaza. Namnadje pvoko ye waziri udjo sharia? Ah, ah, non, non, non. Ye waziri, hanomewa waziri, ye sharia hambwa hasomo, sha ngamhambio ke sharia, Mohamed Hussein katsushirambua ndro. Ndjamba kadjaka juge, ndjamba kadjaka procureur, sha ngapvo ndrongoo zindji zimbirao dingoni. Nge pvale wizara kaniyo ila, ila ketsutsaha mndru djo sharia, samahani, pvanu hata wewe bo le maire. Udjo djuwa nde wanome waziri wahe mahakama. Yo ketsutsaha mndru djo sharia. Parce que ngapvo ma technicien walio pvala. Wo uhambio ka zindzi dungu sharia, zinga djadunga sharia. Idjo ke ika ndjema nge mndru yahambwa ngudjuo sharia yanomewa ministre de la justice. Hasana hastehi mbapvi sharia. Na mwengoni mwa wandru waka hamba ze ndrongoo zahe dossier ya Sambi, Mohamed Hussein wakati yaka waziri wahe mahakama, hata tsuwa pvahatso na fonction za mahakama, sha nguzambo. Na yo kapvatsi mndru utsudjo ukaya, dossier iliyo à l'instruction, yo waziri kadondjia, eka ngutsaha djo ndrongoo yo para procureur, ho bureau hahenda mba pvala dossier kadha ngiyo daraja hindri, sha waziri udorenga micro, ye commente, ye hamba, dossier lo à l'instruction. Ngodjo nsamihi, wo tsi waziri uka ngudjo sharia. Na pvo hautsaha ili rendelee ne sujet inu, ngapvo makalima ya sauka, ndeka ha demande. Yo ntsundji yapvo hari mimi. Ndeka ha demande uka yaani ya rwa huru ya grâce. Iyo mimi ntsundji yapvo hari, parce que mimi tsidjirongowa, tsirongowa le kalima ilo. Tsilamba ukaya o Rais Sambi Mngu adjaaliya, ye ntsihu yaka hukumulwa rika maavoka wane. Yapvo, eka iladhimu usiku yende ya demande haki yahahe, eka nde usiku hama kusaho ya demande, sha ye barua iyo tsi mpaka nisinye mimi. Epvanu, emakati rizamba pvanu, kwezi maître. Ngushindo mwono Raisi Sambi hau ngapvo nafasi hau kapvatsi nafasi? Upande wahangu, rangu le 21 novembre 2022, waka usiku ikao le mahakama ala uzamisiwa. 2022. 2022. Ewa. Ngasi 2024. Naam. Hein? Rangu le 21 novembre 2022, hata leo yinu, ngasi le 18 djau. Naam. Le 18 juin 2024, ndjashinda naonana na Rais Sambi. No tsuka ndjandza, sha ndo ukaya tsende pvwa djunka dunga pvitsi zilwa. Tsambilwa ne natsahe permis, tsiwonesa ukaya ntsina udjuwa ndo ndende dje procureur nde yanike permis, na mimi nde avocat ngamina permis, nlo niyo na nikwani juge d'instruction. Ye magarde wahimao iho neze bunduki wanambia uke kakudja bala permis nyindrwa djina sha nda inu lo niyo, rambilwa utsindje hunu, wamsambatsishia, tsenzangu. Ehe, maître, pvanu ngeleweni ze famille zahe, wana, woyi, mndru ikao ngena wandru, nge, ya nguwambia ndrongo hindri. Ngwadjuwao heli mbaba hao ya enshiyo hau, ze famille. Ngapvo wananyasi walio ne fursa ya udjuwa wende, alhamdulillahi. Ewa. Donc, ngwandjuliza wa habari, ngwadjuliza we famille habari. She muhimu wewe kutsina ito. Mimi ntsina droit ya hwenda. Hauka tsi haraya, mimi tsamba ntsina uhenda. Nende nahime usoni mwa procureur, yakubali yanike permis, hau yaharaya yanika permis. Na mimi en tant qu'avocat, ntsina ye wadjibu ya ukaya nibali ye permis. Halafu apvasa tsena service djatsi hundru kapvana te permis apva ketsu tolwa ha procureur. Sha nge tolwao ho gendarmerie. Donc, mimi tsamba ntsina hwenda. Ehe, nge pvanu osoni mwawe. Leo inu, wewe nde mndru ikao mdaili wa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Kapvatsi wapvili. Mana tsawe ngawena yo maha mili ya mwese. Takriban, kedjati maha mili, sha ngenda na kurubia. Kapvatsi wapvili, ke pvaha hadjo ledjeziwa yende, wende, omwe, atsoisha paroli zahahe. Avocat wapvili? Naam. Ashe, ngapvo tsuambi uka rika wane. Donc, yapvo ngapvo wararu baada hangu, mimi. Apvo ngaridjo linda rione ka apvo mdzima djo ufanya djitihadi yende. Amwadize conscient, ka ngonikiwa, iswiha yahe ngiyo, kapvatsi mba tabu, hau, na kapvatsi mndru ko ufungwa ke iswiha yahe ngiyo ndjema sha. Onzo nise selon namna, ikao wandru, ikao ndo monao, ka, ula udziro handani ula nguo. Alhamdulillah, udziro handani uroha. Ewa. Sha ngodjo uka mndru yafungwa maha sita. Resa randji ya harumwa maha fukare. Anu saitimu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Rais Sambi harengwa, hafungwa le 20 mai 2018. Ndapvo Said Abdou wakati yalo secrétaire général wa Kiki, yasinye hindru yambwao note circulaire, Rais Sambi yabaliliwa. 20 mai 2018. Ngasi juin 2024. 24. Yapvo risa ripviri mai. Hein? Donc, pvanu apva risa rindjia harumwa mwaha wa fukare wahahe wa détention. Usiku wa juzi wandru waka uswali idi, yapvo Rais Sambi, eka le beshi la ngilo djema, haisa timizi kiasi ya idi nane hwenda shenda za prison. Marhaba. Watukufu mdungao ye matangazo ya Daula Tropic FM, na mpartage nyi masamaha ya pvanu nyi mdjoko heya, si umonesa nukaya, kozidjo udja zidjoka sirini, kozidjo tsatsa ya sodjo ka dhwahir, ze micro za Tropic FM ngazi pepe yao. Asi hazi ya uhusi, shiwari ya uhadile, lazimu rimike nize haki za kibinadamu. Maître Mahmoud ikao hafanya upesi usoni mwatru. Ngarimhimidia Mungu, ngarimshukuria Mungu, nana humshukuria yeye, hukubali usiku wa leo inu udje rionane. Na leo ndo handa yarongowa harumwa ze micro zahe le Daula Tropic FM, ho uharakifu, rampara. Ngarindjao harumwa emada ya pvili. Inu isa ngarendo raihentsi, ngaridjo urudi riiredjeze, ha mara ya pvili sha ngarindjao harumwa emada ya pvili. Maître. Riono ye djirma wakanayo 2019, wapvehwa ne parti Juwa, wadisa entsi inu. Ikao huzingarwa, mzingaro pvoko wanadamu wendji wa Komori wamba hutrenda harumwa ze voti za 2019. Idje ihondre hapvaha, mndru katsuone mahala kaodo mlio, pvadja wananyanyi, ikao wandru wa siasa, hama ndanyi, wandzao watowe régime ya Colonel Azali Assoumani. Kartsu monani motere, ipvanu nganyi dahu, ipvanu mwibokote siasa, hau nganyi harumwa ze lawama zila pvo wala wende harumwa ze voti kamtsona ka wanu wadungu linyi tse inu, ngiyo na mana hau pvanu basi. Nganyi dahu nyi Front Commun. Marhaba. Ye Front Commun ngasi harumwa ze hazi zahatru. Ngasi harumwa ze hazi zahatru, ngasi harumwa siasa, ngasi harumwa ye opposition contre ezi ya colonel. Sha ngandzo welewe ya ukaya, e Front Commun, linu kungumanyo la mazama na wandru, ikao wakaurema ye siasa yatrendelwa ni Colonel Azali Assoumani. Halafu, ye mbwana iyo ri idungia. Ala mtrende mkana CNT, samahani. She CNT ile idja harumwa ze voti. Ewa. Ila, wakati o widzi wa 2019 wahadja. Widzi? Yewe ngofikiri hindri, kudjamba uka wa Komoro wendji ngwamba uka tsitrende harumwa voti. Ah, si. 2019. Ah, naam, naam. Ye mndru yatrende harumwa voti we kamba hahundru. Naam. Ha? Naam. Ehe. Eka yadja dingoni, hawe yadjo yadunge yadjo dingoni, hamwade yahundra, kutsudjoka wo widzi. Naam. Enga wandru watsuono widzi wadjiri, majeshi wandjia wako urenga ze bulletin ne makiesi. Sha wana ngwambo hari msambaza ze voti. Dahu. Mdjini. Naridjailiye, hata wamba uka wawaza, iwono baba wanu wawaziwa, kudjono kanono, hafanya video, hakawonese makiesi, yenda ho pale, uwono baba ni yawaziwa, amuhambiyo uka harumwa etarehi mbi yaheze voti za Komori. 2019. Iyo mwengoni mwe o mwaha ikao pvale wavoti Komori, kapvadjadjo buha procès-verbal ndzima yafanyiwa harumwa bureau de vote, yawonesa uka ngapvo mndru yaundra nukutwa 10, na yaundra ntsanu, na yaundra ndzima, na yatsundra hata. Nge wa colonel hantswa pvala nimba. Colonel hantswa pvala ne le jeshi, wamsaidia, o widzi wo udjiri, he hantswa pvala ne mahakama, wamsaidia, o widzi wo udjiri, wahamba hahundru voti. Nge o pvondze. Pvondze? Ye pvondze wakaudja wafanye, ko pvondze kapvadja mndru wakaudja kentsi, yarengwa foto endza. Sha batimize mandat. Karidja haraya. Wamkubali pvondze. Karidja haraya hatimize mandat. Nana yinu yarenga tsena ngudjo timizi. Hayi. Eka Mnyezi Mngu kadja msiha, nana yinu yarenga ngudjo timizi. Bali swala tsi le katimize mandat. Sha eza kaya hindri tsena baanda yapvo. Ekudjono kenu siku yenda pvahanu yotsu amba pvanu tsi votewa paro isha raisi yendo Nations Unies ndo amba votewa. Emana hende hende yo Nations Unies raisi wa daula fulani. Ndapvo ya votewa. Yo paro ishiya raisi mdzima wahe dunia. Yendo Nations Unies ndo amba pvanu tsi votewa ne ntsi yahangu. Ngambo la tsi kalima la lazima ya dolamba. Du tout. Du tout. Mndru kado yendo Nations Unies yenda amba pvanu tsi votewa hauka pvo mndru yahenda iho. Uwo hakubaliwa ne ntsi yahahe. She mana kauzamba hindri, ndapvo yadjuwa uka kadja votewa, ngutsaho wala wadwele uka, pvanu kweli wo ihambwa havotewa. Mana mna redjei maître, pvanu nganyi ndaho mshindwa, hau pvanu nyinyi nganyi harumwa she ikundi ikao ndo mwendeleyao, hau towe ezinu. Wana Komori ngwaona harara nanyi. Sisi ngasina uhutadjifu wa utowe ezinu. Sha, wanu wadjo hamba rishindwa ukungiyo yapvo. Eza hazo, karidja paro amba ngarirengo mizi ngaritowe. Hauka karitsiniyo. Sha rikana biswara na furswa ya hamba uka heza hundro wa Komori. Wa Komori ngwadjo hima ritowe. Kazidja shinda za mkinishiha. Wahime hata ritowe. Wa Komori. Bien sûr, wa Komori. Eka leo bo le maire. Naam. Hudjihundru kaya Singani hanu, hau Shomoni hatru, hau mahala hundrwa djina, kilo ya bawa, ya riali 180, iwaswili riali 350, hwenda 400. Eka udjihundru ka karto la bawa, lakaya 9000 na 9500 francs, likaliheya hata liwaswili 23000 na 25000. Nge lika udjalisihe. Eka udjihundru kaya karto ya ntsohole ya 20 kilos, yaka uhuziwa 22500, Iheya hata iwaswili 50000 wakati. Yo basmati. Yo basmati. Ngapvo Unicor yaka kedjaka woneha. S'il vous plaît. Ewa. Ritsidzishiane. Ngodjuo bo le maire ukaya ye Unicor. Il fut un moment kedjaka woneha. Hata le shirika lifu wandru hazi kwatsudjulwa waka ndapvi. Ze mali zaka iho zehantsiwa. Allah. Ni Aladin Darumi. Oh. Allah. Hama ndru wakana éponge warenga wakaza wahumisa. Dje mapesa yahantsiwa ni koloneli Mze Sheikh Hamdani pvala, hydrocarbures, hama ndru watsokaza éponge wakauhumisa. Ze mali izo ziliwa, ze ndzazo zihisa. Ne daula inu? Ne daula inu. Ezo kutsuzidjuwa. Kutsuzidjuwa, mtsi ya Ulaya. Basi apvo, hola uliyo, hukauzidjuwa, ukahishi yandru hamba. Na ungodjo ukaya Onicor, wawaswili daraja uka kwadjaka ushinda wa commande cargaison ya ntsohole maskini. Ha? Ye hydrocarbure, ngono ka inu maha mfukare takriban, kapvatsi station ilanga pvo mirondo ya majerikani wala rwatsaho gashi. Kwatsushinda walihundra maskini. Donc, yapvo ritsidzishiane ziliyo. Yapvo rikaurenga mba mfano ntiti. Donc, izo zontsi pia, izo ika zidjiri harumwa ntsi, ika mndru haka uhula mikate sita na mfukare ha riali 100. Hende nguhulo mikate mine na mitsanu ha riali 100, yapvo umkate uheya. Et ainsi de suite. Eka leo huka upashiya henda Singani, ha riali 70. Hudja ngo pashiyo ha riali 100, utsinambe ukapve mafura kadja yo station. Eka rikana ritili ya mafura yaka ufa riali 120 ya essence. Na ritili ya gazuali yaka ufa riali 110. Ziheya ziwaswili riali 150 na 130. Izo, hosu pvoko harumwa ze ntsi zinu radjina, zo kazidjiza djiri, ile mara ya ushemeza, wamba ngarikoza. Sha kapvatsi nafasi, pvanu kapvatsi. Peuple ndaibi ya paro shemeza hata ya twara isi pvanu. Ombishi hao maître hata hunu ntsi dju. Pvanu, kapvatsi. Hunu ntsi dju, kapvatsi. Ehe, kadja paro dju. Sha iyo keziya wandru watsizambe. Iyo keziya wandru watsizambe. Amdjoka harumwa e dunia, edja izo zedjiri, e maraisi wako wabakia. Harumwa e dunia. Certes, wo ufa maraya, sha wala wo uroha. Donc, hunu hatru, ha usikitifu, ye maraya waremwa hata kwatsushinda wapvetseya. Sha, wadungiya ubaki harumwa ze ndrongoo izo. Na iyo mwengoni mwe ye ndziya, sisi Front Commun, raka ufikiri uka ngiyo shwabaha, sha uke maraya wahime washemeze wambe ngwakozao. Kwadja hima. Sha hata nyinyi mwamba zindji, mwamba kamna ushinda, ze voti la kazina uresheha, mwamba ndrongoo zindji ngamdjo ushinda mzizi, kamtsina mwarenda. Izo kweli. Ehe, rizamba, sha karidja paro hamba ukaya, ndami na Yusuf Mohamed Bwana na Baruani na Docteur Shakuru na fulani so wandru watsanu au sita au 10 ra wazayi mi, zetsa za hemaya. Karidja paro hamba uka wao ndo wandru wadjo kauziya ze voti. Ewa, emtrende wa mdunguni dingoni, waka wadjadja, e maraya. No, pvanu, harumwa ye dunia pia, mndru wa siasa, ye shahahe yatowe fikira. Sha e maraya, wao ndo wandru wankuliya ze ndrongoo izo, he maudu yahawo, ho actualité yahawo leo. Ho mwenshi wahawo. Ho mwenshi wahawo. Donc, eka wa Komori, ngwatsahao ukaya, yapvo nyinyi kamdja trende, sisi karitsu mdungani, iyo haki yahawo tsena. Sha, sontsi pia ngasi harumwa kanga ndzima. Ye udjoka ule ritili ya mafura, ya essence, ya 150. Ye nawili yaho ya Singani, ntsudjuwa eka ze djana zikaza, sha, tsa iyo waswili riali 100 na kedjaka riali 100. Mimi, leo eka mwendo Shomoni, ye nawili, ngiyo riali 140, na ihwandru wadoli pva riali 100. Ewe kutsubalika, mhuu wahe daula, Fakhamat Rais Colonel Azali Assoumani hamba ngarendo harumwa émergence. Kutsuikubali ka kapvatsi tamba ndrongoo ikao ipvangayo, maître kwezi mtukufu. Ngamkubali uka kapvatsi mba urongozi yapvangao. Hata. Madama wewe huzamba uka kutsukubali uka kapvatsi mba urongozi yapvangao. Ngamkubali uka kapvatsi mba urongozi yapvangao. Hata tsidjo utsaha. Ya. Tsidjo utsaha ba ngasi karibu ne lapitali. Ili ngoshemelewa uka nge wahao. Urumwa ni Mungu we, undjiye iho, uoneso wa Komori zilio kaula uhadazi kapvana. Uhadazi. Wallahi, mwanangu, bo le maire. Ye lapitali nyumba. Lapitali nyumba. Zombo na madokteri. Ehe, neri tsena. Sha pvadja daula zindji yapvo kwadja tushe. Ya, tsikubali. Kapvadja daula zindji kazidja tushe. Sha ngapvo daula zahadja tsena waunda zindru wadjina no kadja zibuliya zafanya hazi. Ewa. Ye El Maarouf, kedja tushewa ha ukaya, ye hantsiwa ido auni wanadamu, haini uyi wakanuo, ye El Maarouf ye hantsiwa ido auni. wanadamu walio Ngazidja. Sha pvo wahwa, ilapitali ya Bambao Mtsanga. Ndzuwani. No herende shitso hindru. Pvanu kaitsurumishiha. Ngozidjuo ndro kaibalwa ketsurumishiha. Kedja paro bulwa officiellement. Allah. Hata irendwa dispensaire. Allah. Ezana zakaye ho kapvatsi mndru djo wandza henda. Ye lapitali ya Hombo, Mtsamdu ya Ndzuwani, irendwe ndru shitso ndisho izilwa. Ayi. Yapvo ngotsaho hindri. Donc, na mkeradhi, wewe, ndjiapvo, wambe o journaliste, uonese wa Komori ze ndrongoo zilo yapvo. Uyelewe ukaya, tsi uhishiya pvasa, tsi uhamba uka nsamihi, ze daraja zadjo biro hangu, kuna bakar djo ruma ascenseur. Ze kweli. Amwambe uke lapitali ilo yapvo. Lapitali ilo yapvo yambwa nge wahwao, ritsuri zware ishiya. Naam. Be lapitali nge wahwao. Nge wahwao, isa iwahwa. Ke, lapitali ya wahwa, iwahwa hamba urongozi nenda olele gaba lilo yapvo. Zila nyido za kaukazi wa zido hada wa Komora uka inu yezi yazo ya uhada zido hada wandru. Ewa. Kudje sha Azali kuko hamba uka esha ruhusiwa mndru ahade mndru. Azamba. Ha? Sha ruhusiwa mndru ahade mndru, ndrabo haramu, sha ruhusiwa mndru ahade mndru. Eka pvo mndru dhwamana wahe ntsi yahahe, yadjo subutu ame mndru hade mara yahe. Donc, yenda wangaliye, uonese wandru, udjo kaya. Hunu dahoni rilio pvanu, biro hangu pvanu. Amina kiasi ya maha 17 tsi résilier contrat ya abonnement ya madji yahangu, za barindri. Harumwa maha ya timu minane tsika ulipva abonnement ya compteur bahi ndjaparo lipvisiwa hata doza la madji. 1 mètre cube ya madji ndjaparo lipvisiwa yo. Kwa bona welipva bahi bahi. Tsika ulipva effet ya ukaya, mamo wanikeza compteur. Sha ntsulipva consommation hauka ndjaka uhundra madji, harumwa maha minane ho dingoni. Bahi rangu na résilier abonnement yo nale, wambe se ngamtimizi maha 15. Ena mbiye namna ye lapitali yo wipvi azizao, idjo ka ushinda irenge wawade. Irenge matwabibu, wakati kao, o mwenje baya, ye madji ya pvapvo, nambi. Bala ngapvasa sweli bala. Ntsudjuwa mi ndjaparo ndja iho. Apvo ukairi weneni waonese maraya, ekaya wandru wadjo ka henda cinquième étage, ngwadjo ka utilwa harumwa ascenseur. Hau eka ngwadjo ka ubaliwa mabagaroni, sha utsidje hunamba mimi, bambe se weka hwende ngodjo buliwa, bidjo kinambe ya mwandzo nende nzilwa. Ngo pvanu, no. Wewe en tant que journaliste, ngodjo djuwa wende wapvange si ezi, yenda ambe uka pvango pvango ezi, pvanu ngodjo onese ze réalisation zahe maha mfukare. Eshele ya bo le maire, ila amba nge wahao maha mili ngedjo utsamilwa, premier étage na deuxième étage. Ila, lapitali ila. En 2016, yahamba ngendo yapvulwa ifanyiwa, rambilwa uka maha mili, ngedjo ka opérationnel. Ngasina maha mfukare kapvatsi fuko dzima labulwa, kapvatsi pvanu pvadzima bese pvatulwa karo, Allahu aalam, ntsudjuwa pvandja paro ndjia iho. Yapvo wonda ula uhadazi wahe mara ya Komoro. Ila ngiyo hama mdru baba Mkomoro. Yahundra mna mwana he mwana mshe, yatriani ya uka ngutsaho ya mwashiye, yapvo yehenda heze nafasi zahahe. Sha sisi karidja paro na daula, itsaho iwahe, yado lindi ya maha, uka daula wendo yawahe, wo ngena ye budget prévisionnel yaifanya, yadjuwa uka idjo kiri, ho nkulioni mwa usiku, pvende pvabadili ndrongo, sha daula kado tromper hama ha mfukare ya uwaha bâtiment. Kutsukubali émergence, kanga twenda harumwa émergence. Ila hamba émergence. Kalima la Shingereza, emergency. Yani, cela veut dire ula ndo mzamo, ula mzamo wahe ntsi. Ayi. Neleze, iwo ngwele wadje, ntsi yamba onge kangedo ya basa uhe. Eyo, kayo ngiyo na tabu ya pare, kayundru pare. Hangwa utsungone pare ya pvira singani. Sha pvapviri ezi zindji pvala kwadja te pare ila tsena. Maître, pvanu karina Yezatilwa, za bari rutsu hamba uka pvapviri ezi pvanu watra pare. Udwazo kazali hakanezi, naka uroha. Harantsi magari, 2001. Harantsi magari. Wo mdji wa Moroni kodja kahwendesheha. Hakika. Ehe. Sibuzi. Eya ati ya Robendo. Sambi. Sambi. Welewa? Naam. Ehe. Ikililu hafanya mbali. Welewa? Pvanu hodja mripvi azize mwambe pare ya hambwitilwa. Ya we dunia eriki. Ye dunia eriki babo, oh, mashallah, kula mrapvi falak. Maître, ifanyiwa. Rikubali, itilwa. Ehe. Itilwa. Sha wa enshi ze habari za he administration, ila nde continuité ya he administration. Ewa. Zila contrat za signé wano watrende ya Assoumani Azali, pvawo wakaudja wa exécuté. Ewa. Sha pvaha ngari walindao wowo, zinu wahamba wa signé, wazitriye. Donc, projet ya itriya pvanu nde El Maarouf ba, sha zila continuité. Bien sûr. Ye pare ya roha hahaya. Hwenda Mitsamihuli, ila continuité ya heze Ikililu. Mamadou hanambia uke pare inu ya roha wa Biscay, hwenda Mitsudje, yo continuité habo yende ya signé. Yapvo apvaha harisha mze Abudu. Hamba uka ngwadjo watre pare ya Mitsamihuli, Hwenda Mbwankuna Hamahame, idjile Itsandra ha Bahani. Arilindo riwone eka ngedjo fanyiwa. Ba mweshelo rika madjilisi ni washili apvo mdru mbaba uko pvangezi Assoumani Azali. Hwamba ari hauno madossier pare nge tulwa décembre yapvira. Wandru watsora uwu, wallahi l'adhwim. Je, eka yi continuité yatsonda hatimizi. Hau ya itsiye, pourquoi pas, maître, Ngarlinda uriwone. Ngarlinda uriwone. She isiwa sha Ndzuwani, maître, pvaka mahala pvaka udziro. Na haka hwendesheha. Ha? Na haka hwendesheha. Pvanu ngapvo hula udziro. Embwa nkuu. Sabu udjo, mbane mbwa nkuu, kwende Bahani wenda waona. Bahani, eka uroha Bahani ngwendo harumwa ika militaire Itsundzu, weroho mdjini Bahani. Rika ruwaswili daraja ukaya, rika wakati wa mshambulu, le gari lehenda, wandru waka usiswa pvontsi le gari lihe maruvu nge wandru wende wapashiye, ngasi 2023. Maître, ngarudungwa ni wanadamu wendji pvanu. Zinu ngaro rahe, ya, rahehe. Bien sûr. Wandzo dje urumentsi inu. Neke, e barnamaji ikao uka uitekeleza 2019 ngawe nayo hitswani. E barnamaji naitekeleza 2019, neke ngawe nayo. Niyo ikaya barnamaji ya baze ha maha mili ya yezi. Tsena ndo eshele yapvo tsena. Hauka tsambiyo wa Komori, ukaya he amani yahe ntsi, ngamdjo ruma maha mili bahi, hauka ngarandzo wananyasi wa Ndzuwani warume. Namredjeze archive mwende mwishiliye. Barnamaji yahangu, ika barnamaji ya maha mili. Tsamba ngamdjo ruma maha mili bahi. Ngapvo wandru watsuka uamini. Sha ngamdjo ka mimi na bidhati ye nafsi ya moyo yahangu, ngamuamini uka nge tsi katsi ze vote wa Komori wani vote. Wallahi billahi tsidjo ruma maha mili. Za barili. Nadjo ruma maha mili. Ani nde contrat ili unike wananyasi wa Ndzuwani waendelee uhentsi. Mana ngo nisoka ka entsi kaitsi, hasibabu ukaya, ani, waminyi wa ndrongo. Hau, hindri. Iyo ya handani, le kalima lahangu. Le kalima lahangu, ilo lihe ya nafasiri. Mi tsidjina rongowa ndrongo ne kinyume. Ndjadjo subuti. Harumwa wandru zihwi madjana, hau zihwi mengo wanishiya, na hamba mdjo ruma maha mili, mdru ndene nambe wala tsina mi tsi nde yahamba. Ndjaparo kana subconscient mimi. Ndjaparo kana ndrongo za dingoni, za uke akili yahangu ibadilihe, nambe ndrongo, mdru ndini kause nambe zinu mi tsi nde nahamba. Maître, kutsina madjitso wandja harumwa ye politique. Mdru wa sharia hama ndawe. Kutsina madjitso kudjaparo regretter rangu wakati wandja harumwa ye politique inu hata idjo ndraba. Pvanu djo ka siasa nde maesha. Na mimi mwana Mkomori. Horumishihe ntsi yahangu. Nitowe fikira yahangu harumwa entsi yahangu. Nisaidiye le bundo lahe ntsi yahangu. Nisaidiye wo msomo wahe ntsi yahangu. Nisaidiye wo unono wahe ntsi yahangu. Ngomono hama izo tsi ndrongo za uka mwanadamu akenizo yadjitse. Hunu sontsi piya ngaripvirao. Na haini mdzima ndasi ngandzo yandzihe tarehi yahe oharumwa entsi yahahe. Eka iyo sababu ya uniruhusu nandzihe le dzina lahangu, Amada Mahamdu wa Mrumbaba harumwa entsi yahangu, iyo nde ndziya ladhimu nidunge ntsudjitsa. Ewa. Hata ntsudjitsa. Ngamuhambiyo katika hudja harumwa siasa, kapvatsi mndru yanrendza nvu. Na Mngu adjaliya tsitimwe maha. Hauka pvanu mwengoni mwe reproche yakafanyiwa 2019, wandru wa hezi Assoumani Azali, ola mnedjana. Hama pvo Macron kadjaka Farantsa, hama Justin Trudeau kadjaka Canada, na pvo mi mhuu wao. Ndo ndinu hambiyo kaya, baadhwi yahe mawaziri wa Assoumani Azali. Naam. Tsiwarumishiha en tant qu'avocat. Tsika comptabiliser en 2019, tsika comptabiliser takriban maha 19 hada maha 20 ya yezi. Yapvo, ya hazi, pardon. Yapvo, mndru yalona maha 19 hada 20 ya hazi, ukaya kadja hundre bac ha maha minane, yenda afanya maha mine ya hundra licence ya droit, watsanganya na 19 kana maha 27, parce que enge ndjakana timwe maha 35, ndjadjo katsibuliwa tsika candidat. Ne sharia shamba mndru ka candidat ushashi, nandzo mndru akena maha 35. Yapvo mndru uwo halekeziwa ukaye mndru wa udjuwani kwa dhwamana harumwa entsi yahahe. Kwezi, kwezi maître, ngasina dakika 4. Harumwa omva unu rohe ridjiye harumwa omva wahe waziri wahe défense, délégué de la défense, ikao handjiya ho mdjini Shomoni. Sha ze dakika 4 zinu, ngari utadja ondrongo mbili pvanu, kwezi, mtukufu. Na mpartage, nyi mdjoko heya pvanu, hamara raru, na mpartage émission ba ngiyo, ngari wonao ka mheya pvanu ha windji. Maître, e Front Commun ngiyo ndahu, e mdjibiwani, e ma cinq candidats. Opvahanu ikao ndo wawaswili, wapvenuwa, mana mndru ngono hama, les cinq candidats wanu, mndru ngono hama, ngwaona djirma harumwa yentsi inu apvaha mana kapva zindji zapvenuha usoni mwe mhuu wahe daula, hata apvaha kapvatsi daula. E daula yo iroha, kedjaroha le 14 janvier 2024. Ye daula yandiso roha le 12 avril, le 12 avril, kamtsoshela nayi 2018. Zabari. Wo ndo usiku Assoumani Azali ya décidé yaranganye ha décret ze sharia zahe ntsi, yarenga ze furswa zahe Cour constitutionnelle yazinika majuge watsukana o nafasi ya wa sharia, wa udjua wendele neze dhwamana izo. Apvo rangu nde ntsi iyo, ye daula iranganyiha. D'accord. Yenga nyi ndawo Front Commun, harumwa daraja ra waswili pvanu. E Front Commun tsi uhambia ngasi harumwa imbwana. Wananyasi wa décidé wende makandida. Iyo nde choix yahawo. Sisi, riwonesa ukaya ze ndrongoo za uriruhusu rende makandida harumwa ze voti karidjazihundra, karitsuhenda. Yapvo apvaha, wewe raiya wahe ntsi inu, wandru wadjina maraiya wahe ntsi inu, eni mndru nende yapvimise, yawone, baina yahatru sisi rakahamba uka hohenda harumwa ze voti zila ngandzo rike na shurutu ridjo zihundra. No wahamba ukaya, sisi ngasi makandida sha ngarilo ratsaha ze shurutu. Wahenda watsuzihundra. Eni mndru yawone, eba ndo pvile yafanya ndo. Alimuradi mimi ntsudjitsa. Eka wazihundru. Yewo huziono ndahu. Yeka, pvanu ngasi mbwanali, pvanu maître kwezi. Yeze shurutu izo kazidjapvira, pvanu eza kaudjiri zidjiri, wo ula widzi urudi urenge daraja ya juu. Sha ngwa harumwa mbwana ya mahakama, halafu ngolekezo ukaya, ye mahakama yo pvondze. Ngwadjo kahudja, wambe fulani, wewe leo ndo wake raisi. Kutsudjua. Bo, maître, maître. Karadhi utsirenge ankili yaho ibadili ne yahangu. Uyelewe ukaya, uyelewe ukaya. O widzi wa le 14 janvier udjiri. Assoumani Azali harenge ntsi hendelea. Kapvatsi mimi namna niwonao. Zile fikira zao. Mimi namna niwonao, ha? Naam, naam. Kapvatsi namna pvadjoka utolwa condition, iridini kwe makandida watsanu wala. Ewa. Mimi, apvo apvaha ngarilindiyao, ridjuwe, eka mi nde wono nayi, hawu eka ngapvo mndru wadjina udjo ono ukaya, pvala wala ndo waona ono. Maître kwezi mtukufu. Sha tsonga rangu le 26 mai, Colonel Azali Assoumani ya hantsiwa kirasmi, ikao yende ulo no usukani wahe ntsi inu, hata idje hondre hapvaha, pvatsuhe ya gouvernement, wewe upezwa matso waho, tant que mndru wa politique, ngofikiri hindri. Mana hindri. Mimi, emba fikira ntsashe yahangu nionao. Ye sirikali yadjo uheza. Hau yake kaheze endele na yinu. Kapvatsi shimziyao, utsidiwaze ukaya. Pour la première fois harumwa histoire yahe dunia. Pvaka waziri pvanu yado parwa liburwa, wa Shibanda Madjila Domba. Yanomewa harumwa gouvernement iliyo, pvatolwa décret ya mnome. Bahi hadjaka utolwa e place irengwa ni Abi ho Fumbuni. Naam. Yitswandzihwa ukaya, sur le décret numéro, au lieu de lire, pvala ramando waziri. Aliburwa. Aliburwa, il faut lire Abi. Apvo bahi. Bahi, kapvadjafanya remaniement. Kapvadjafanyiha remaniement. Pvanu o mrengwa mateka, wa Komori warengwa mateka. Wawaswili daraja uka hata kwatsuone ha wandru walo wanadamu. Ye uparo ziona dahu, ukaya sirikali ngebadiliwa, ani waziri ngubadiliwa, e sirikali ketsubadiliwa yatrilwa ha décret. Sha ngapvo ndo pvatsu pvarengwa wino uzime wambe ukaya pvanu apva utsisome wo isha soma wo harumwa e décret rilo na maha mili hau maha miraru. Ayi, pvala zina zadjiri. Ntole décret yanu me a. Mimi ndja isuive, sababu hayo wa Komori wendji yambe sote kwa udjua. Basi apvo, en tant que journaliste. Naam. Ngamhu invite, wende watsahe décret yanu me ye gouvernement yakaurenga Abi. Enda wafanya remaniement waka Ngozidjuo ndro uka kapvadjafanyishiha remaniement, sha ngotsaho uka mimi ndo nizambe, ngamzambo uka kapvadjafanyishiha remaniement, pvarengwa stylo ibare Aliburwa, itriya Abi. Wassalamu alaikum. Kutsuswete wananyaho ma cinq candidats wakao wamba wazingara, na, e matsa, ngwendao, kutsuwasuhete, Kutsu souhaiter, kutsu romva. Kutsu souhaiter. Nwa souhaiter hindri. Nde mbwana, mana wamba ngwao harumwa mbwana, ngwaendelea. Mnyezi Mungu nawaswilishe harumwa mbwana, pvanu hata sisi ngasi harumwa mbwana. Yo, pvanu kamdjaroha hotele. Ngozidjuwa ndo ka kamdjaroha. Kasumu nani? Unishiya tsende tsifanye bayan. Tsende o tsi nyama. Ayi. Karidjaroha harumwa mbwana, ngarendao he kiasi rishindao. Ewa. Ah, ngasi yao. Kamdjatsatsa yao. Non, non. Ushahidi tsami. Ha? Alhamdulillah Rabbil Alamina, juzi niono Singani. Zo kweli. Ndjaparo ka uroha pvo mdji wa Moroni na do Bwandaya. Ntsina gari dzima lendza udo mudu mimi. Ntsina gari dzima pvoko litsitra udo mudu ntsidjorambulwa. Magari yahangu ze nyido zipvenuha hata mi usisa. Bingwa kawana yezi ngodjo sisa. Maître. Ah, ah, maramu. Maître. Maramu. Pvanu ndapvasa rongowa pvanu. Habari za protocole ya yezi. Naam. Karadhi bara 50 yo ntsirongowe. Utsina beka beshe ngawe na yezi ngodjo sisa. Apvasa yinu riliyo tsi hamba uka ntsina gari lahangu lendza udo mudu. Entsu ridjo hundre eze ka hundre dje ka Mngu arehana mo hundre dje. Naam. Eka ze makati yao yadja. Ngaridjo dja ridjibu le swali. Ngani ya espoir ya uruma ya ntsi, ngawana espoir. Allahu Akbar, ngamina espoir, mi mwana Mkomori. Ewa. Halafu tsena mi Islamu. Ha? Naam. Yapvo ntsina udjuwa nikatihane tamana ze rehema za Mwenyezi Mungu. Marahaba mendji, ngarendo raba yo mpango watru ze dakika rankiwa saga zendo na kule watukufu wandzani. Ngarimbushiriyaoni mnono na afya na fete ndjema, ro mlo pvondze rani mlo hunu ndani. Ko zidjo hudja, zidjo ka sirini, ko zidjo tsatsaya sodjo ka dhwahir, ze micro za Tropic FM ngazi pepeyao. Asi hazi hao husi, shwari hao hadile, lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Ngasina dakika ndraru za utrete e mada ya raru. E mada yinu, ngasina ntsihu za uwaza pvanu kwezi mtukufu. Mdji wa Shomoni, mdji mhuu kiasi. Ndo mdji wazaliwa. Ye ministre de la Défense, Belu, handjia, hafanya haki yahe, yafanya hukaya. Bien sûr, kinga wandru, ko ngwa muhimilia. Sha udjo zinika tafsiri hindri wewe. Mdji wa Shomoni, mdji ikao ndo mdji naroha, namshukuru Mwenyezi Mungu yadjaaliya uka tsizaliwa ho mdjini Shomoni. Tsihundrana na maarifa nayandisa harumwa école publique ya Shomoni, école primaire publique. Bahi omdji wa Shomoni, kinyume ya izo raona Fumbuni, hala Belu, haini mndru yahadja Shomoni, yetsundra le tengo yalo nalo. Ewa. Allahu Akbar. Ushahidi, Belu tsu wahadja Shomoni. Na pvo tsuka Belu yadja Shomoni, apvo ngwandzi wala hanami, eshele. Dje. Ha? Ado alo ne ezi. Ndjahara ya. Ndjahara, ado alo ne ezi. Tsena pvo alo ne ezi. Ngone zezi pia, uka ngone zezi za sharia, ngone zezi za bunduki, ngone zezi za mapesa. Ndjahara ya. Welewa? Sha ngozidjuo ndro bo le maire ka Belu ka yadjo dja Singani hanyu, yandziwa, raha na président Burhani. Azo kweli. Basi yapvo ka yadjo dja Shomoni, yandziwa, raha na Maître Mahamudu. Hakika. Sha ngena wandru huzamba, ngena wandru Shomoni. Hadja Shomoni. Ha? Naam. Riwono, ye Ngazidja ika handza yende Fumbuni, wende waroswa mbio. Ha? Yapvo iyo nde différence ya Shomoni na Fumbuni. Waroswa mbio ne maopoza hau? Ndo walo ne ezi maopoza wahao. Ani, nde wandru walo ne ezi, wahe CRC, walo kinyume no wandru waka handza wende Fumbuni. Warose maopoza mbio, omdjini Fumbuni. Ekudjawana? Tsiono. Watolwa harumwa bangwe. Wawaswili ha vice-président Idi, warudi wende wandjiliwa ukana na waloriza. Ha? Belu hadja Shomoni, hakantsi omuda kaukantsi, hamba izo yakahamba. Ya Fatah. Haruha hendza. Allah, yele différence wewe wonesa. Allahu Akbar. Ya Fatahu ya Razak. Izo ndizo radjomba. Owandru walo harumwa emidji, wayelewe ya ukaya, pvanu ezi yoyo upvira, wanadamu ubaki. Ubaki. Ha? Leo Fumbuni, mdji mhuu hama Fumbuni, kwatsina intérêt wende wambo bine wani mdru hama Belu, wadodjuha weridunga, werirema gafa, nyamba pvala sisi Wakomori hama ndawo. Naam. Basi. Lolo le jawabu laho. Allahu Akbar. Shomoni, wo mdji wahe Komori. Eka pvadja mwana Mkomori Shomoni, yapvo hadja hawo. Ngudjo hundra le beya lahahe lifano naye Shomoni. Ni mlahiki. Ho, yapvo hendza. Ho mdji, ne djirma ho. Yapvo hendza he, ewa. Zihisa. Hayi. E Shomoni ngiyo yapvo. Amba Shomoni ngiyo yapvo. Ye ikuhamba hinu. Sha ngapvadjo roha bilete, ba ngara, ba 2025 ngara revoti. Za madéputé. 2025. Marangu. 2016, pvali wavoti. pardon, 2015 pvale wa vote, mimi tsika candidat aux députations. 2016 pvale wa vote. 2019 pvamba kapvale wa vote. Kazidjarewa. Kazidjarewa, ula widzi. 2021, kapvadjare wa vote, widzi. Welewa? Hayi. Ngaridjao, ridja pvanu, 2024, widzi. Izo zidjoka hudja za 2025, eka ye hawa nde iye, zinde iye, ye parti CRC, uwo widzi. Ayi. Atsuhambia, yapvo narihime rilinde. Ngodjuo ka CRC kadja paro hundra voti, uka ye maraya wo mvoti. Ngozidjuo ndro. Ye ntsihu CRC nda harumwa voti. Welewa, ye parti Juwa yimbate hata kadja kana madéputé wayili. Maulana Sharif na Ali Mhadji. Ntole wararu. La 2002. Ntole wararu wewe. Député Ali Mhadji. Tsamba Maulana Sharif na Ali Mhadji, nike wararu. Kapvatsi. Voilà. Apvo baya, apvo tsika wonesa. Marhaba. La hawa Komori, maître, walahi, ha kalima ikao, ulidiwaza, ujitamke pvanu. Usoni mwa Wakomori, ba ngaridungwa ni wanadamu wendji hakia, wakantsi pvanu. Eka huone dunia ilo pvanu, udjoshangaya, walahi. Marhaba. Yapvo, hautimizi, harumwa mkontsi wahatru unu, ndo urenge fursa inu nishukuriye Tropic FM. Mwadjuse mindru yahanyu, mritsahe. Uka huzamba ndro, inadi yaho ka mani maitsi. Mani maini. Mani maini hau. Na leo ngawe, leo ngawe Moroni. Ha? Naam. Hudjinike fursa udjuhe untsahe. Yapvo ngashukuriyao. Hauka zinu, naam, ndezi ngo utsongeze information ye roha. Sha ngodjo ka mimi leo. Eka tsi ndo djuha ntsahe journaliste, hama pvo, hami vantara. Naam. Ha? Naam. Rishukuriye wandru wa reka warantsi hazi, reka ngwangalao ze hazi zahao na uridunga. Hauka pvo warinika thamani. Waono ka si wandru ramba ndrongoo ya ladhimu warishiliye. Wadjo ridunga tsena. Naam. Riwashukuriye, haini mdzima Mkomori udjo renge fursa yakentsi, yarishiliye, yarikritike, yambe huka pvala ola hapvewa, yarunge mhono, yambe ola hamba ndrongoo zadunga ndzia, ngariwashukuriyao, wawontsi pia wa Komori, na wontsi pia wastahiki, riwastehi, warishiliye, riwaishiliye. Riwombe Mnyezi Mungu yauniye entsi ya Komori. Haini namna ikao, ndo yadjo yauni, hauka ngariaminio ke madhwamana, wanu walo ne ntsi inu. Wanu tsi ndo wadjo ubasauwa yentsi inu. Allah. Isho walo nisho, widzi heze mpande zontsi pia. Allah. Sha ngaridjo swemandza bo Mnyezi Mungu, utsina zikushindao. Ngarihombeyao, haini mndru bo Mnyezi Mungu, ulona fikira mbi ne ntsi inu. Ikawe shahahe yarapve, shahadja ne shidjao, rishishiye ye hauharakifu. Haini mndru, utsutsahe ntsi inu yende pvahanu, ila yabaki harumwa yezi, no yadorapva, hauka yeshidjiliyo urapva, ngoneza hundra mwenje, ngoneza hundra wo msomo, ngoneza hundra wo unono wahatru, ngono, haini secteur yahe ntsi inu, pvaroha mapesa mendji wanadamu wanu wayarengao wefanye zo wandzao, watsowaone wa Komori, rishishiye wo bo Mnyezi Mungu. Heni namna udjo wasiha, hauka ngariaminio ka wewe haweshe, e daraja rawaswili, wende mndru ulo wo shindo riwaniliye. Eza hazo, ngasi ho ndziani, ngasi ho bangweni, rambe, ezidjo henda nayi, ngandzo wele uka opposant, weka ndo amba pvatrilwa pare, hauka yo Mungu aonao. Mndru ambe iho yatsutilwa ko ndio randzo yende. Karina hudja, ye pare yatrilwa kwa Biscay, hwenda Fumbuni, rambe itrilwa, yo wanu ngwaonao. Ha? Baishe ngarudjuwa uka ngapvo hazi zafanyishiha nayi, mimi juzi tsipvire harumwa endziya iyo. Napvo ngapvo mahala huhimwao madji. Raha le shirika ledja roha, na wende watowe madji yayo, pare iyo tsidjo pvuha. Marahaba. Kwelewa, yapvo ngariwabushirao wa Komori, amani na usalama, haini pvanu waliyo. Naomba Mnyezi Mungu ridje rionane usiku wa djina. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwezi watukufu mdungao ye matangazo mwishiya, Maître Mahamudu haonesa, hauradji. Randisa ye mada ikao, ndo ya rihantsi pvanu, na nde makalima ikao waziri mzamani wahe mahakama, Ahlul Beit yaonesa, Maître haonesa kaya, tsi nde namna iyo. Tsi nde namna iyo, Wakomori wendji ngwadjo hutaruha, wahale furaha, eka Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hafungulwa hukaya wao Maislam. Haonesa ndo ka ye barnamaji yahe ntsi inu, kadja ishanje hata pvaha ngeniyo. E Front Commun, ngwao tayari ngwaendeleao neze hazi zahao. Eka wananya ma cinq candidats, ndizo wafuzu, ngwambo ahlan wa sahlan, e muhimu yahao, wowo kwatsi kinyume na mbano itsoka yontsi pia. Wakati wasaya wa Komori, wa mdunga we matangazo, ngaridjo onana, nanyi mwaheya pvanu makantsi, ngari mbushiriyaoni wakati wa raha na unono. Wassalamu alaikum.